artikel 244 hala artikel 244 farman bangke bu phak kapangreng chainong kapangreng bi kapangreng chelong kapangreng bongho makhiti claim hinu khiti claim nang bai nang ne lapen ke asam government nang tum ning chibino central government nang tum ning chibino ni tum kar biang long le methang long le adhi sukti bi pelu nang tum adhi lok sang klami dak kar biang long le kar biang long tum alli nang chen lo kar biang long aphan tang kang tum thak pondak pondet ponan ni tum kar biang long khiti kar biang long le adhi sukti yang claim alima ni tum adhi sukti bi pelu methang arat chelong le betang po methang khiti ju klami methang chorcheji methang cui asaja kong hitum nangji non ke dam tangan bang itu maphan kar biang long arat tom phan apa tai ba yesong na met ma di sukti son tong chong adlo a development ng people chipon positive a chiklim claim te kang po sinang ne ni tum mithang aja kong chilong ifan article 248 chon chetik ni tum implement me la pen mang hunang ne ni tum kang chir be ne te tum te kem dui sami ning che thepik kar biang long tim kar biang long tame alang tum hem prex sinang ye pot ni tum la suka si song tame di tum aphan ipok me pok lang tami nang lang pon pu si ningje thepen ni tum du thepo lalo kasi itum akimang ke hemprek wina po thithina ni itum semik itum tang nang ko yi polasi hemprek long letik nitum sae hemprek long letik nitum sae no termaste no termaste no KPLT long live KPLT long live pilong ri kong pangtang nang ma pangtang pilong ri cerai kom nang ma cerai kom nang no termaste no termaste mate atumi kopi posin itum ekor cetok dum dedan ma labang solam litum klar etten radhan ke than je ban sini litum pini na litum la news fast la pen hamran beta arling daily asi kapre pan me nil tum na phalam thigala lo athe nil tum KPLT tumak ke mang lake nili tumak ke mang gali rada ke mang ili tum rada ke mang lo blote kopi lo lage kadu be ratum da chini lo bihek rong ur ge juya usupen hasar pi eng cintok pangan ta ili tum kar biang lok hai kar biang long rada kangcir ini autonomous state fansi abi akhik apran ke dam nang tum da tupik lo la so posi nili tumphan la pano sarkar asam sarkar la pen भारत सरकार तुम नंगा चोंगथुई निली तुमफान लपान लो मते इली तुमफान लपान लो कार बियंगलों फान पेना बारनी के हेमप्रेक नंग पीपो लपेन ला सोमाई लोंसी नंगली तुम रात आरमु चेजेंग लोंसी नंग पिकांगपो वालाम चाक नंग चिपी पे स्तामे अतुमी के थेगलों बांके थांग नार लामता निंजी जेदे लपेन निली तुमफान एकॉर्ड के चेतोग लोंता लबांगसो कार बियंगलों रात कांगचिर लपेन कार इया हरमु के तोक डाक का विदेदा जोक्सी नि तुम हला बांग सोरनी के ekor dalong sesain nun dedal ateli ni tum ning dokpik atumi haladak kar biang long arat lapan lo aning ke theke halabang so meeting long ke party meeting kole alang tum hidun kali kar biang long kangcir kar biang long arat kar iason hemprek nang pipu pevensi armu suri armu alang litum dun lo party cipu pipin pen ladaki dun ke kongres dolo BJP dolo SDC dolo sonse kapre ka party ta dun lo kopi posigi dun lo kar biang long kar i kang chir hormu labang so meeting long si nang kahodai kang popu horbonondo sunwal asama mukhyamantri lapen India long gedo Amit Shah alang litung kaceca labang so alam the hok lo bon pupen sarpi sarpu kibi kitipen cenglok alang tum hada gedun nilitum ning dukpik nilitum halak dun desta nilitum charjulong halada ka meeting long ke sarpi sarpu tungke kaciru amekri lisengsa manghuder lo kopi posi kar biang long rar phan hemprek nang pipo bole anutin ta hemprek alam ning jedelo alang litum kaciru saide la sini tum ning duk lo pini kar biang long along le la pana keme aho or keme ilitum ciri cialong le ta ilitum morning koy mon thong ke balo asok long jong sil tu hem cepa plang ri cepa plang pan gari motor ce nam pan pulte heli oti edang ne na sinil tum pini helikopter ke nitum le thang jungjung ale panali lapen nili hem nili rit ke cepa plang panali gari motor ke nam pan gali khai lapen longri ka celong ni pachili tum pini arjap thip pe nitum ke song lapen nitum ce song jela lapen ce song wer jela la sinili kado wi phandame labang so paper media angno pen ka chuni ri lo non ke bang jila ani andame itum khai lapen
long ri ka chilong ni pan ke nang ne pu chi pu pin pen itu mar jap clip lo nang pen ar jab lo nang chi song lo nang no autonomous state no autonomous state KPLT long live KPLT long live Hempreg long letik Hempreg long letik Istame aphi Assam Chief Minister ake hai Sabarna Sonowal kan yit ho bangke hala Karbi Anglong hamadhan mate Karbi Anglong aphan monsam ke anja bangke itu phan article pele nang anji alam kali detlo hata ke klang tho bangke nang tum risim nang tang nang chuhdai lo me piglo ning sam piglo ning rong piglo nang tum aphan ni kam nang claim pipo haso kam claim pini ko pilo na pu bangke nang tum vo pareng nang po phak pareng nang po bi pareng nang po chai nong pareng nang po ga khira farm bunai nang po kastobiria khiti claim nang po luthe phinu khiti claim nang po nang tum pen na pen lason sin nang hoi rong ulu tang te ni tum kar bia khai tum ajak ding klui pen ngaje song ke bang ha eze sia movement hot pen ngaje song ki thia bang phu ko alo tum sabon e hal se MOU supti ni toklo hal sa sa MOU te yang implement pi non anta aku nang je song bong mang bomelo yu PDS dang je song lilo hala so bang ta anar mung ko chipiti vi pheki bue palang bung set bhari hakor hakir nang manset karbia khaya via lang bung nang ye toklo MOS nang implement pi non pining le thosa min tum song pho ang bong pen hadak risim tang kiu dang te hodai dam da phit ali nang klang bang ke bi phak bo che pangrang heloma nilitum dak ipi ipo korte moti don rapen itum rengdok long rini long itum dum tungduk sitame nitum khai silang pilong ri silang karbia khai mo phi rengdok reni dolongi mane rusen son sing piason itum district council man dat penke itum non dak rengdok reni dolong lo lasil anso se itum rengdok reni met hanga jakong char jak long yi mene pon sit tumke nam pinam dur long vi phik chitiming phat ibi pachong sip ibi phik chibibu ekorte muti ipi po don rap chi utekang det nitum nam pinam dur kedam hilika man ko alle kel bo chi pangrang cholo ma lasil tum ke pelti ben kroy thek the nitum hili chu dai lo nitum ke chab ye kong welo sita mene tum ka chab dele tum ya kongoli no na por bang tum pis ke do hoto bang ke nitum Cingki bomji lapen itu malong hampang asong dame jakong nang cirap dun po pun itu ning cethepa me karbiang longarat atau kanu kedo karbia khai tum asame ni tumaphan nang cirap dun po pusin itu ning cethethip lapen warja thipji article 244 na tum agreement metik nang implement metik itum ki pelti asong pen itum ington te lapen government aphan ci song bomji itum peace pen democracy pen itum ci song bomji lalo lasi itum Karbia khaya phan Karbi Anglong Hamren district Karbi Anglong district Dimahasa district Karbia khaya phan hampang asong phan kachuning di pada krim lehlo non ke bang jilang aporani itum isivet dopen itum akemang ke chuni phan sini abdutin Karbia khaya damane chuning ri lo pulo nitum 2016 Oktober ciklo nitum hong nang chon lo lanang bong pen government dong bangke nang tum risim kang tang nang pechon je tiki nili tum government Assam government la pen central government ke nang chiki thek thi pache ton ti pen ajok itum 2016 pen piningan stame itum risim jodai delo boy phis stame nitum ta kar I akenang sot long da prangji mani bo joine pen nitum Assam government la pen central government angnu nitum risim kang tang jodai lo athema alang litum alam chak do nang litum risim kang tang nitum phan nang hodai da phisi nang tumakar yala mangke nitum nang jingki nang thanji pu alam chak aporsi nitum isining ka chithe pen nitum tarik ingkora thom thang taring kora thom ar nitum guwahati rong sopi Songkordev Kolakhetro national rutiram holala along nitum song pho tu hadak risim kang tang chodai dam risim kang tang chodai mo itu masdak risim kang tang chodai nilitum kipel ti asong
lapen ke UPLA asong, lapen PDCK asong, KLF asong, lapen KLF. Lasong pho nilitum hadak risim kang tang juhodai dam. Hadak ilitum ahok so aphan itum Assam Chief Minister lamningi por TP pen itum kar benglong ACM lamningi ke TP por pen halatum alam thi pen non an prek pre. Sitame isi abang ningi thedam itum kar benglong tim kar benglong akleng sarpo itum ka honai CM Tuliram Hangsar sami hadak itum risim kang tang chi det pen alangli han lam kiningi apor ki pihut sar Tuliram hang alang isame hemprek alang putha ka bangke itum phanang chingchi bek ningi pichun pi bek nang ji wa bang ningi thiblo i uwel je song dai itum dak kichun jalam angring hangnap tawi ili pangbarame Nepal long ka che song ke ningkan trok ang bongsi bang raston troben ko doton trolong lok punan de kopia joine lo isi unity do joine non itum kar biang long ke ningkan ko thongkep ningkan plikep che song data non ta thang ang thek nang tlang pe kopia polo la ke itum unite ke dai po anu tin ikrong sui jama po sining duk lo nitum ke pelti asong mana mitum ning duk pigan lo hal hai ki thitang abang pu non ditum ke pelti asong name bang troksi abang pu longria farman kheya farman aprana mui chi pinang lo hal hai korti ya muti apa ya puatum asumaratum apisotum paheminang panjang renang lo ancot takalilang itum kereng etome tekok dunang tiki dunang kang thong dunang kaselok dunang kupia joine lo itum heliot na bukat chu pangrenglongi mane chainong chu pangrenglongi mane methana farm khuliongi mane pore tum heli kaman kaut kali risim ngang tang kaut kali itum article nang ji hemprek long nang ji otorma state long letik itum agreement me karbiang long hamphang asong nan me atokan du karbi akhayat no me ning binang ne kepelti asong heli kaman chodai le derote latum kang ton lupu nang litum asap su ta chuyeng badi ning binang ne lalo nasi itu makar biya khai las artikel farman kache songan si pinian itu makar biya khai population kom hak danglo 2017 ini kan itum kar biang population ang dam podang te itum kar biya khai ko ano percentage lo ada saja ti itu itum pen badet minority itum kana hongkha lo do lang pawaram sana 2017 ini kan podang te itum asur bangke itu makar biya khai ke 47 deh bang minority bang ke 53 lo persen ni tanglo te non pinning 2001 ini kan ke kuan bakse persen yang bat po bang bat pikan po kopi ya lo ke itu ndak kace song pen na thilo e sia movement kan si thithe nang lang kar biya khai tum so hem prek a join ni pen article 244 e join ni pen UPD sota so hem prek a join ni pen ko an si thithe nang lang non litum KPLT huta las artikel farman bangkwan si chinang lang lasi itu ma phan kar benglong phan ke jok badu a government le nang dosta me council chrai ta me Assam government la pen central government ma kang chong thoilok itum Tuliram Hangsar ta me meeting along 15 Agosto patai ko an ma nikan ko an ma 26 January nikan ko an ma hempreka puthak artikel lam kaningi je bang phukali Tuliram Hangkar ye gali tim kar benglom ta hemprek kar ye gali district ke thom pen nitum MLA bang photo tum hemprek kar ye gali itum MP tum nak hemprek kar ye gali mana jong thoye bange la tinta adie bang lo duita adie bang thoye lo Dispur ke do government tum Delhi do government tum central government pen state government macong thui binong lo sesu macong thui bang tum chak ne article thubur phore nang pichun jetik ni tum implement me sign sugri de kali podang te ni tum KPLT aphan ni tum ke che abdul ta hele velo risim ngang tangan ke government aphan hodai lablo jongsi nang tum implement me nang apu podang te koda pir thema bang nai ingda maloman nang abdami ratang no manang abji Dispura nang abima Delhi on abini tum
kisik ding lo nang abo Assam government Central government tu si tu maki kiti bhere re hempre ka farman ke kheya farman ye song tum kiti phan kai ta prang sidu si Assam government la pen Central government phan ka chuning gri alam la hello nang tum jong si nang pi chun che vek lo podang te ni tum ke pel tia phan kopi manang kang chong hoyi nang tum kam lo ni tum chulang ding de Nilitum akar ilong, nilitum nangar jab dum tiji, lapen nilitum nalitum pan, nalitum akemang mate nilitum akemang, labang sur kapang bodet je pan ke nilitum asap taningang he. Pini landam senang, ong dung arni pen nilitum hele kaman nang ke or lake, methang jung jung ale phalen tum ke ot kali. Pini karlitang nilitum ke peltia song long ta, bang throk kera throk si ke alang tum khai lapen long ria farmansi, pini apran ci pinang lo. Tang te hala bang to karlitang atum, nilitum akorte, nilitum anok be atum. Ilitum pan aning neng samnya ma jong sa tumi nilitum che tok don det pelote asinitum nalitum ratun tamang hunang ne athe ilitum ke pini long le duk ke lempen ha sarpi re au somar pen chenglok ha sarpi sarpu tumanta alang tu hempe ga mangga hemandu ke damtang 1971 aning kan pen kar biang long rat hemprek pan amahang pathek ponglo sta pini arnianta asam sarkar pen bharat sarkar kacari tum ilitum pan kelong nia aronanta nang dipitit pena joksi pinili tum sonang manlo